Fyddwch chi'n dechrau cwrs Meistr Ôl-raddedig eleni. Canolbwyntioch ar eich astudiaethau a gadewch i ni'ch helpu gyda'r cyllid. Gallwch gael benthyciadau a grantiau i'ch cefnogi yn ystod eich cwrs. Byddwch yn gallu penderfynu sut i ddefnyddio rhain, naill eich helpu gyda'ch costau byw, talu eich ffïoedd dysgu neu gyfuniad o'r ddau. Mae eich cyllid Gradd Meistr Ôl-raddedig yn cynnwys grant a benthyciad. Mae faint o grant a gewch a swm y benthyciad a gewch yn ddibynnol ar incwm eich cartref. Byddwn yn eich talu mewn 3 rhandaliad trwy gydol y flwyddyn, neu os ydych chi'n astudio dros 2 flynedd, byddwch yn cael 3 thaliad ym mlwyddyn 1 a 3 ym mlwyddyn 2. Mae pob myfyriwr cymwys yn cael grant o 1,000 o bunnoedd neu fwy nad oes angen ei dalu nôl. Yn ddibynnol ar incwm eich aelwyd, gallech gael uchafswm grant o hyd at 6,885 o bunnoedd. Bydd gweddill eich cyllid yn cael ei dalu fel benthyciad y bydd angen i chi adalu. Mae yna help ychwanegol ar gael hefyd os oes gennych anabledd, yn cynnwys cyflwr iechyd hirdymor, cyflyrau iechyd meddwl, anhwylder sbectrwm awtistiaeth neu anhawster dysgu penodol fel dyslexia.